defnyddio GarageBand oherwydd mae hwyl i defnyddio a creu cerflwynydd gwahanol. Y holl peth am GarageBand yw'r amrywiaeth o offer yna. A rwyf yn falch defnyddio yr iPads er mwyn cyfansoddi da. Hawdd i defnyddio a byddwn ni'n argymell i ddefnyddio. Y holl peth am GarageBand yw mae llawer o